Tus no kho heev no yom. Tus no tom tig no tus no yeej tus pem mos. Thiab tus no noj taus, tus pem puas noj taus tus no ne? Tus pem noj taus kawg li, no yam yam li. Ib co tus no ncau tawm ne, yog yus dhia ntev no pheej yuav xa ntshua cov tsov tawm koj li. Txhob tus dej no kho heev yom. Tig lub taub tuaj. Tus no kho rau. Tus no muaj lauj kaub no. Puas nyam yus kov puas tau ne yom? Yog tswv kov tau. Yog tus, yog tus pem mas muaj ib tug khi kiag mas yus kov nws tsis tshua cav yus. Yog ob niag no yog yuav tau mus ua ke no ntshe sib tog loj. Tus no yog coj mus yos sib tiag lub no mas tus no tsis tshua lam mos cov. Tus pem mas ntsis mos. Tus pem mos yog. Tus pem mas peb twb coj mus ib ob zaug mas me ntsis mos. Thaum ub txiv yawg niag Hmoob coj ib tug niag yuam kev poob zoo, peb los nyob no txiv yawg coj ib tug ncau tais tus ntawd raws kauv thiab raws sai thiab raws npua teb mas raws kawg. Txiv yawg mus cuab mab es txiv yawg coj ib rooj ntxiab tog tus thooj dais kiag yom. Tus txiv dais na yom. Tau tsoom siab tsaug no.